Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus Tuhan endang tau dikarap ke kitai Tuhan endang tau dipuji tau disembah laban iya layak. Amen. Terima kasih ngagai viewer, subscriber ti udah like tauka share video tu. Tuhan merkat ke kitai semua. Menyadi dalam Kristus sehari tu awak ke kitai ninga jaku Tuhan pasal rindu ke pangan diri. Kitai enda tau enda rindu ke pangan diri. Amen. Menyadi dalam Kristus. Awak ke jaku Tuhan baka ke sehari tu tertanam ba ati nuan, tertanam ba runding nuan, tertanam ba dalam jiwa nuan enggau aku. Awak ke kitai sama belemati ke pengawa Tuhan betati ke jaku iya, awak ke jaku iya idup ba pengidup nuan enggau pengidup aku. Nya alai siti perintah ti ke dasuh Tuhan. Digaga kitai iya nya rindu ke pangan diri iya nya pengasih Tuhan bekena ke pengasih Tuhan. Kitai enda ulih kasih ke orang enti enda Tuhan meri kitai pengasih Tuhan empu ngagai kitai baru kitai nemu bekeni kitai kasih ke orang bukai. Bekeni kitai nguing ke diri empu kitai begulai enggau orang bukai baka diri menyadi saudari saudara dalam Kristus. Nya alai menyadi dalam Kristus. Nyadi aku ka nanya kitai iya nya bisi kena kitai sayau ke bala madik kitai bini kitai laki kitai tauka orang bukai. Amen. Cousin kitai kini sapa sapa aja ya. Bisi kena kitai sayau ke sida tu. Bisi kena nyadi nya saut kitai enggau Tuhan au personally kitai enggau Tuhan. Nyadi penyayau bekeni ti diberi ngagai sida lebuh nuan kasih ngagai orang lebuh kitai rindu ngagai diri menyadi pengasih tauka pengerindu tuai nya bekeni. Au bekeni gaya pengerindu tuai nya ngagai sida iya. Nama pengerindu tu nya bechiping semina tua lebih kasih ngagai laki bini tauka anak kitai udah nya Tuhan deh beri kitai nombor dua ka tauka bekeni au pengasai kitai ngagai siko-siko orang nya. Nyadi soalan ke nombor tiga iya nya penyayau kitai nya betungkat ke nama penting menyadi dalam Kristus tujuan iya iya nya tadi laban kitai ka utai ti meruan belama iya. Utai ti meruan belama iya. Menyadi dalam Kristus kitai nemu Tuhan kitai meruan belama iya. Setitik pan jaku aku sige enda lesap sige enda dipadamka taja pan dunya tu inya berlalu ku iya tetapi perkataan aku tetap ku iya. Sigi enda mudah lenyau ngapa amen. Laban jaku Tuhan nya tadi Roh Kudus. Jaku Tuhan nya tadi nya Roh Tuhan empu iya nya Tuhan Jesus Kristus empu. Kitai selalu meda pengawa utai tu menyadi dalam Kristus ba dalam gereja. Penyayau kitai ngagai bala jemaat tu bekeni. Penyayau kitai ngagai bala sekaban uhh sama sekerja enggau kitai ba kompeni nya bekeni. Tauka dalam rumah nya bekeni kitai enggau bala anak kitai empu. Penting menyadi dalam Kristus tua enda tau bechiping dalam pengerindu. Pengerindu Tuhan enda bechiping tang pengerindu ti datai ari mensia bechiping tauka kitai ngumbai nya tadi selfish. Selfish tu siti attitude tauka sikap sitan ti dikumbai legal enti sikap nya udah bisi ba nuan reti nya sitan senang ngereja pengawa iya. Menyadi dalam Kristus, lebuh nuan ngembuan ego, lebuh nuan ngembuan pride, au selfish kitai tu pemangah nya pintu-pintu sitan ti ngasuh sida legal tama dalam pengidup kitai. Reti nya ti ngasuh pengawa nya rasmi nadai orang ulih nagang aku. Nama kebuah aku ka ngerusak pengidup iya. Aku ka munuh pengidup iya, aku ka enchuri pengidup iya. Nama kebuah? Laban iya bisi ngembuan nama nya ngembuan ati ti tinggi. Laban iya bisi ngembuan uhh pemangah. Laban iya udu ngemula ke orang. Ukai nya nanda ke nya bisi ba aku, ku sitan. Nyadi nadai hak nuan ka nagang aku, ku iya. Reti nya, nya beberapa pintu sitan ti patut ditutup kitai, ti patut dikunchi kitai, ti patut disil kitai ngena darah Jesus. Rindu ke pangan diri baka nuan rindu ke diri empu. Kitai nemu nya udah bisi uhh ba jaku Tuhan. Amen. Kitai nemu rindu ke pangan diri baka nuan rindu ke diri empu. Ukai kitai ti rindu ke ngagai Tuhan dulu tang Tuhan ti rindu ngagai kitai, Iya meri Jesus ngagai kitai, nya baru kitai rindu ke Tuhan. Ti enda pia kitai tu tekapa-kapa aja. Nya meh ku selalu madah tiap iko orang ditegu Tuhan iya deka ngereja ke pengawa Tuhan. Tiap iko kitai ka ngereja ke pengawa Tuhan sida deka ditegu Roh Kudus dulu baru sida ngereja ke pengawa Tuhan. Ti enda pia ngai nyadi menyadi dalam Kristus. Amen. Dipeda mata tua utai nya senang tang lebuh Roh Kudus nadai negu nuan enggau aku utai nya tusah tua struggle ke ngaga pengawa nya. Tang lebuh Roh Kudus nunjuk ke jalai aku enggau nuan titi ke jalai tu titi nama utai ke udah disebut aku ngagai nuan nama utai didasuh aku digiga nuan iya nya giga dulu kerajaan tauka perintah Allah Taala udah nya semua nya diberi ngagai nuan magang mereti kitai. Amen. Menyadi dalam Kristus jaku Tuhan udah nyemetai amat ba dalam Bup Kudus. Kita ulih meratika nya ba 1 John bab 3 ayat 11 sampai 18. Laban tu pesan ti udah didinga kita, kenyau ari pun rindu ke pangan diri. Kitai enda tau baka Kain ke endang enggi Sitan, lalu iya munuh menyadi iya Abel. Nama kebuah iya munuh Abel? Laban utai ti dikereja ke iya jai, lalu utai ti dikereja menyadi iya lurus. Anang tekenyit ati menyadi enti dunya begedi ke kita. Kitai nemu diri udah meraka ari pemati ya ngagai pengidup laban kitai rindu ke pangan diri. Au paling besai rindu ke pangan diri. Au paling besai arahan instruction ari Tuhan, au order ari Tuhan rindu ke pangan diri baka aku rindu ke nuan. Menyadi dalam Kristus. Chukup penting bagi kitai Kristian rindu ngagai pangan diri. Jaku Tuhan enda tau enda ditunda kitai. Amen. Okay, kitai nyambung baru iya nya ku iya ditu madah laban kitai udah rindu ke pangan diri, barang sapa enda rindu ke pangan diri, iya mengkang dalam pemati. Menyadi dalam Kristus ka bekeni ke ati Tuhan bekena ke pengidup nuan, Tuhan ngena ke nuan tu dini-dini endur, kuasa Tuhan manifest semua utai bisi magang dipandang ke magang. Semua utai nya nyata nengah Roh Kudus. Tang enti nuan nadai pengidup au nadai pengidup ti meruan belama nya reti iya bisi utai enda betul ba dalam ati nuan au. Semua orang begedi ke pangan diri endang pemunuh. Lalu kita nemu orang ke pemunuh nadai pengidup ti meruan belama iya dalam iya. Baka tu ku jalai kita ngelala pengerindu Kristus udah nyerahka nyawa diri ketegal kitai. Amen. Nya alai kitai patut mega nyerahka nyawa diri ketegal pangan kitai. Enti orang ke kaya tepeda ke pangan iya suntuk, tang enggai nulung iya, baka ni ko pengerindu Allah Taala bisi dalam iya? Amen. Anak, aram kitai rindu ke pangan diri ukai ngena leka jaku tauka ngena utai ti disebut kitai tang ngena pemendar enggau pengawa ti dikerejaka kitai. Mereti kitai? Tuhan deka kitai ninga udah nya ngerejaka pengawa iya. Tang jaku Tuhan enda ngasi dalam pengidup kitai. Jaku Tuhan ko kitai madah enda ulih uhh nukar pengidup ku nyadi ti baru laban aku tu agi ngena pengidup ti lama uhh ko kitai oh jaku Tuhan semina begitu aja. Menyadi dalam Kristus ukai jaku Tuhan enda berkuasa ba pengidup nuan tang laban nuan bedau ngaga pemutus runding. Utai udah disediaka utai udah di. digaga magang. Diatu Tuhan nganti pemutus runding nuan bekeni gaya nuan meri feedback ngagai iya, nuan nerima kangau iya. Nuan tu dikumbai aku last calling bisi udah khotbah aku berkaitan enggau last calling. Menyadi dalam Kristus nyadi isi iya ke ditu tadi iya nya aram kitai ngereja ke pengawa Tuhan ukai semina ba mulut aja au. Pengawa Tuhan enda nyadi enti tua semina bekhotbah aja tang pengawa Tuhan nyadi lebuh tu nerima jaku Tuhan, lebuh tu ngereja ke pengawa Tuhan. Menyadi dalam Kristus, iman tanpa perbuatan adalah mati. Nya meh nama kebuah jaku ku munyi tu tadi, iya nya tua nemu teori enda nyalah baka ke tua beriman. Tang lebuh teori nya mayuh dalam runding tua, tua nemu bekeni gaya Tuhan bertindak, tua nemu bekeni gaya Tuhan tu tauka bersyarat apapun sekalipun. Tang enti tua enda ngereja ke pengawa Tuhan, pengawa nya mati. Laban, iman enggau perbuatan tu enda ulih diselaraka kitai. Kingat ke manah-manah. Nya alai iya bisi prinsip iya empu. Pengawa Tuhan enda ulih diselaraka. Baka iman enda ulih diselaraka enggau kelakuan kitai. Pengawa ti mandangka kitai endang sigi amat percaya ngagai iya. Amen. Uji kitai mereti. Dini ulih Roh Kudus diselaraka kitai enggau jaku Tuhan? Enda ulih. Bisi kena Tuhan enggau Jesus diselara kitai ulih kena. Enda ulih laban orang tu ari siti sumber iya nyadi tiga. Au ari siti sumber. Amen. Au nya kitai udah masuk bab Trinity tiga dalam satu. Penting Trinity tiga dalam satu nya taja pen kitai meda nya okey lah begitu aja lah. Okey lah bekenya aja lah. Tang enti nuan enda nemu tiga dalam satu tu bekeni gaya iya tau begulai. Amen. Tusah kitai ka nemu prinsip ti kelebih agi dalam ke ari nya. Amen. Semina Jesus ti ulih meri penemu ti dalam ngagai nuan. Amen. Orang ke bepenemu dalam, iya nemu nangkat ni level pemahaman au kefahaman nuan ngagai Tuhan. Bekhotbah bekunsi aja nuan ba depan, iya ke nemu merati ari belakang, iya nemu bekeni level uh, jaku Tuhan ti dipansut ke ti dipansut ke nuan ngagai orang bukai. Amen. Tang aram kita sama-sama belajar au jaku Tuhan ukai untuk siko aja, untuk semua orang. Amen. Nya alai tiap orang ngembuan pengasih datai ari Tuhan, sida deka dipegedi ke dunya baka ke jaku Tuhan tu tadi au. Nama kebuah? Sitan nadai pengasih, kitai mesti ka nemu nya. Tuju sitan lain bertentangan enggau Tuhan, kitai mesti ka nemu nya. Amen. Anang kitai tepejur telanjur enggau pengawa ti enda manah. Sitan naka ulih iya au iya melit kitai au iya ngadu ke pengawa iya naka ulih iya iya. Iya nemu nama tekeka nuan enggau aku. Enti tekeka nuan enggau aku nya salah, senang sitan ngelaban nuan. Dalam ati ku aku ka amat kereta besai. Emm udah nya beri sitan nuan duit beri itu beri inya beri itu kaya nuan ati nuan lalu bebali nyadi duit lalu merintah nuan lalu mata nuan lalu buta enda nemu pemendar nya bekeni bekeni gaya nguing ku orang bukai nangkat nya aja meh cherita nuan nyadi dalam Kristus. Nya alai tuan atau enda ngubah diri empu pulai ngagai Tuhan nerima Tuhan kereja ke pengawa Tuhan semina ngena jaku iya aja. Tua ngenyenangka ati Tuhan. Amen. Pengasih Tuhan ba kitai enda tau enda dipandang ngagai orang bukai. Pengawa nya mesti dikereja ke kitai. Au, mesti ka ngena pemendar. Sapa pemendar? Jesus. Sapa pemendar? Roh Kudus. Sapa pemendar? Tuhan. Aku meh pemendar, aku meh pengidup sereta jalai, ku Jesus madah. Nadai orang Au, nadai orang. Semina iya siko aja pengidup, semina iya siko aja meh jalai. Au, pengidup iya meh jalai. Iya meh pemendar, the truth will set you free. Nya utai keka Tuhan kitai ngelepaska kitai ari tanchang ti udah disumpah aki ini ti suba pengawa ti enda manah. Nya alai tuan atau enda mansang ngagai Tuhan lalu nerima Tuhan baru tuan nemu bekeni ketua tau rindu ngagai pangan diri. Penting nya salah siti tekeka Tuhan ya laban Tuhan tu pengerindu. Enti nuan nadai pengerindu tauka pengerindu nuan bechiping nya ukai pengerindu datai ari Tuhan nya pengerindu datai ari nuan empu. Nama kebuah? Laban nuan enda sempurna baka aku. Enda sempurna. Nama-nama tu prinsip iya menyadi dalam Kristus. Nama-nama utai pansut ari nuan semua iya enda sempurna. Kingat ke manah-manah. Dan lebuh Tuhan nurun ke pengawa ti meruan belama iya, kuasa iya ti meruan belama-lama iya, jaku iya ti meruan belama-lama iya, ari nya baru nuan nemu bekeni ke chara kitai nguing kediri empu dalam pengidup kitai. Nangi ke Tuhan dia meh permulaan hikmat. Takut akan Tuhan itu adalah permulaan hikmat. Menyadi dalam Kristus. Enti kitai meretika ba satu John bab empat ayat tujuh sampai sepuluh. Menyadi aram kitai rindu ke pangan diri laban pengerindu nya datai ari Allah Taala. Semua orang ke rindu ke pangan diri endang anak Allah Taala lalu ngelala Allah Taala. Barang sapa enda rindu ke pangan diri enda ngelala Allah Taala laban Allah Taala endang pengerindu. Baka tu ku kitai baka tu ke kitai nemu jalai iya nya pengerindu Allah Taala udah dipandangka ngagai kitai. Iya udah nerima, Iya udah ngirumka Anak Tunggal Iya ngagai dunya, ngambika kitai tau idup ulih Iya. Tu meh pengerindu. Ukai reti nya kitai udah rinduka Allah Taala dulu, ukai. Tang Iya udah rinduka kitai lalu udah ngirumka Anak Iya nyadi piring kena muai dosa kitai. Jesus nyadika piring baka iya madah ngagai Abraham, Aku nemu nuan sayauka anak nuan Isaac. Nya pemeri aku. Aku bekuasa ngambi, aku bekuasa meri, aku bekuasa munuh, aku bekuasa ngidupka baru. Amen. Enti aku enda meri nyawa aku ngagai bala anak aku empu, semua sida deka tesat, semua sida deka pambar, semua sida deka diukum. Sida nadai penyelamat. Ketegal pengasih aku ngagai kita, ukai kita ti kasihka aku, tang aku ti kasihka kita dulu. Nya alai aku meri Jesus ke jalai pemendar enggau pengidup ngambi kita pulai ngagai aku baru. Siti peluang ngagai kitai. Amen. Tua enda tau nak pulai ngagai Tuhan lalu nerima bekeni chara tua tau rinduka ngagai pangan diri. Laban aku sayau ke kita, ku Tuhan. Aku enda tau nak nurun. Aku nemu ti nya pedis tang aku enda tau nak nurun laban darah aku aja ti beguna kena kita mandi, kena kita besauk kai. Au darah aku iya nya ke terabai kita, iya nya ke ubat ngagai penyakit kita, ke ubat kena munuh bala sitan, kena muru bala sitan, kena ngikat bala sitan, kena nganchurka bala sitan. Amen. Haleluya. Tu nemu nya magang ya. Nyadi dalam Kristus nya alai Tuhan nak tau nak tegap dalam pengarap tua mesti ka au mesti ka berabis ati, berabis runding enggau berabis semengat. Menyadi dalam Kristus, Jesus empu pun madah, enti nuan ka tetemu ka aku, ku iya, nuan enda tau enda berabis runding, berabis semengat, berabis nama nya berabis runding, berabis semengat enggau berabis ati nuan enda tau enda. Betungkatka nama Jesus siko aja. Amen. Menyadi dalam Kristus enda ibuh kitai meratika bekeni gaya orang bukai ti pechaya. Pansik enggau silik ati nuan. Selalu kitai nyema ke diri empu kitai enggau jaku Tuhan. Selalu kitai memperbandingkan jaku Tuhan enggau pengidup kitai ngambi kitai nemu bekeni kitai nyediaka diri sebedau Tuhan datai. Amen. Pengasih Tuhan deka ngasuh munsuh nyadi kaban. Amen. Pengasih Tuhan nya. Ukai nyamai-nyamai kitai kasih ke munsuh. Orang curi utai kitai. Au orang nama nya ngereja ke anak kitai. Orang nama nya bebunuh ke nama nya tauka Ba mih ulih ba pengidup kitai ba pengidup orang bukai mata tua ngan nyadi ka meda tai besa nya tua deka bedendam tua deka ngelaban iya baru tua deka bebunuh. Amen baka Kain enggau Abel Abel tua deka ngereja ka pengawa nya lebuh pengasih Tuhan ukai pengasih nuan enggau aku kingan ke manah tang pengasih Tuhan ti diturun ke iya ngagai nuan nya baru tai nya meruan. Meruan dalam nuan lalu meruan mega di dalam orang bukai. Amen. Laban orang dikena Tuhan ukai orang sengapa. Roh Kudus nemu ni keka iya. Sitan pan nemu ni bagi ke orang amat-amat ngereja ke pengawa Tuhan. Nya meh nama kebuah enti kitai besampi ke pengerai sida deka gerai. Enti kitai besampi kitai muru antu sida deka lari laban Tuhan Jesus Roh Kudus bisi ba dalam kitai. Amen. Haleluya. Nya alai enti kitai meratika 1 John bab 4 ayat 11 sampai 21. Menyadi laban Allah Taala udah balat rindu ke kitai, kitai mega patut rindu ke pangan diri. Nadai orang udah kala meda Allah Taala. Tang enti kitai rindu ke pangan diri, Allah Taala deka meruan dalam kitai lalu pengerindu iya digaga nyadi pemadu badas dalam kitai. Baka tu ku jalai kitai nemu diri meruan dalam iya lalu iya meruan dalam kitai laban iya udah meri kitai Roh Kudus iya. Lalu kami udah meda sereta besaksi madahka Apai udah ngirumka Anak iya nyadika Juruselamat dunya. Ketegal pengasih Allah Taala iya deka meri Jesus ngagai nuan enggau aku. Amen. Lalu kami udah meda sereta besaksi madahka Apai udah ngirumka Anak Iya nyadika Juruselamat dunya. Allah Taala meruan dalam orang ke ngaku Jesus Kristus nya Anak Allah Taala, lalu sida meruan dalam Allah Taala. Nya alai kitai nemu sereta arapka Allah Taala rinduka kitai. Allah Taala nya pengerindu lalu orang ke meruan dalam pengerindu meruan dalam Allah Taala. Lalu Allah Taala meruan dalam sida. Pengerindu udah digaga nyadi pemadu badas dalam kitai ngambika kitai berani lebuh hari pechara laban kitai idup baka iya di dunya, baka Jesus. Pengerindu nadai mai penakut tang pengerindu ti pemadu menyana muai semua takut. Amen. Muai semua penakut, muai muai semua ketakutan tua. Ya. Laban penakut bisi kaul enggau ukum lalu barang sapa agi ngembuan penakut nunjukka pengerindu apin nyadi pemadu menyana dalam iya. Ya. Kitai rindu laban Allah Taala udah dulu rindu ke kitai. Enti orang madahka diri rindu ke Allah Taala tang begedi ke menyadi diri, okey. Enti orang madahka diri rindu ke Allah Taala tang begedi ke menyadi diri, iya bula. Jenis penyayau tu jenis pengasih tu ukai datai ari Tuhan. Au. Reti nya bisi utai empai entu betul dalam ati dalam pengidup nuan. Amen. Laban enti pengasih Tuhan datai ba nuan, iya muru semua ketakutan, iya muru semua ti nentu manah dalam pengidup nuan. Udah bersih reti iya. Nyadi nuan deka dikena deka nyadi korban ti idup ti bebau rengut ba depan Tuhan. Au, nyenangka ati iya. Kena ngemai orang bukai ngagai Tuhan. Laban orang kena rindu ke menyadi diri ke ulih dipeda iya, enda ulih rindu ke Allah Taala kena dipeda iya. Amen. Tu meh pesan ti udah diberi Allah Taala ngagai kitai, orang ke rindu ke Allah Taala enda tau enda mega rindu ke menyadi diri. Arahan ari Tuhan. Amen. Nyadi, baka ni kitai ka rindu ke pangan diri au chara iya kitai ka rindu ke pangan diri. Bisi kebuah iya. Chara ukai ukai digaga mensia chara tu iya nya chara Tuhan empu. Kuasa aku, pengasih aku deka diberi ngagai nuan lalu nuan mega bisi laban lalu nuan mega deka meri pengasih ngagai orang lain mega. Pengasih aku tu dipandang ngagai orang bukai. Nyentuk ku orang bukai nerima pengasih aku, ku Tuhan. Amen. Nemu satu tuan atau enda taluk ngagai perintah Allah Taala. Penting dikena tuan ngulihka pengasih Tuhan nya nadai syarat sebenar iya man au. Nadai baka ngai enda nuan atau enda mesti tu nadai sebenar iya man. Nuan mesti ka bisi iman pengadang nuan mesti ka nama nya berpengarap dalam Tuhan. Nya mih nama kebuah taluk ngagai perintah Allah Taala tua enda tau enda nyerah ke diri empu reti iya ngagai Tuhan laban tua deka ngusung ke diri empu laban tua deka nanchang diri empu laban tua deka ngemadu ke pengawa ti enda manah ba dalam kedaginan tua. Diatu laban kitai agi idup ba dalam tubuh kitai tu tua enda ulih 100% au nadai penyalah. Nama ku aku tu tadi iya nya pengawa kedaginan baka kitai meda bula mangah au. Iya nya beleman enggau orang bukai kitai pengawa nentu manah nya tadi mesti ka diikat ngambi iya badu manifest tauka ngambi iya badu nama nya nanchang pengidup tua. Tua mesti ka ngemadu ke diri empu ngereja pengawa nya betul iya agi lekat dalam nya dalam pengidup kitai agi lekat utai nya tang nama reti betobat nya nuan atau enda ngubah runding nuan enda tau enda surrender nyerah diri ngagai Tuhan enggau nuan enda tau enda ngemaruhka diri nerima pengawa Tuhan. Nya meh penaluk ati kitai tu penting ngambi tuan nerima nama ti keka Tuhan au lalu tua dikena Tuhan. Nya chara iya kesatu tuan enda tau enda rindu ngagai pangan diri iya nya taluk ngagai perintah Tuhan. Amen. Nombor dua. Kitai nemu semua utai nya ti manah datai ari atas magang. Sumber iya datai ari Tuhan. Amen. Nemu dua, tua enda tau nak madah ke jaku Tuhan ngagai orang bukai laban pengasih ti kebendar iya mesti ka dipadah ngagai bala orang bukai au. Iya nya kasih ti datai ari Tuhan empu. Nyadi tua enda tau nak ditegu Roh Kudus baru tua nemu ngereja ke pengawa Tuhan. Nyadi dalam Kristus pengawa ti digaga kitai iya ke udah tauka tua udah lama dalam Tuhan tauka udah baru nadai lama nadai baru dalam Tuhan tu. Tuhan merati ke ati nuan. Kadang orang ke baru nya dikena iya lebih agi. Orang ke lama nya kadang-kadang tu tadi nyu tusut runding baru ka laban udah udah kelalu pandai ho. Nya meh aku madah anang kelalu pandai dalam Tuhan laban kitai ukai Tuhan. Amen. Nuan ukai Tuhan, aku ukai Tuhan. Au semina ke disebut nama Tuhan Jesus Kristus aja. Iya empu empu ngembuan utai nya. Nyadi iya mesti ka ditinggi ka, iya mesti ka dipadah ngagai orang bukai, iya mesti ka idup ba dalam nuan enggau aku. Awak pengerindu tauka pengasih Tuhan bisi ba endur pengidup nuan enggau aku. Baru nuan nemu nguingka anak bini kitai amen orang bukai. Nyadi baka ke sehari tu kitai bedau ngembuan nya kitai enda tau enda besampi, kitai enda tau enda macha bup kudus dalam pengidup nama nya seharian kitai au dalam pengidup seharian kitai. Nya alai penting amat jaku Tuhan tu tadi au dikanchin ke dikunchi ke dalam runding ati au runding ati nuan enggau aku pengidup nuan au. Jesus madah Nuan enda tau enda meratika jaku aku siang enggau malam. Nadai iya madah siang tauka malam aja. Reti nya pengawa Tuhan tu sigi enda tau diremeh-temehkan kitai au, enda tau dikemaruhka kitai au. Meh kadang-kadang kitai ka ngemaruhka orang deh, kitai mesti ka nemu jai bekeni pan orang nya, ngereja bebunuh bekeni pan bala sida nya tang nuan mesti ka nemu. Tuhan mati ke iya mega, Tuhan nuchi iya mega, Tuhan milih iya mega. Tang ba pengidup iya enda tau enda bisi pemutus runding begiga ke Tuhan ngambi iya pulai baru. Ukai Tuhan enda ulih maksa iya, ukai Tuhan enda ulih alu bekangau ke iya, ukai baka nya. Laban Tuhan enggai ngasuh nuan enggau aku nyadi robot. Ya. Semua kitai diberi pilihan. Jesus udah ngaga pilihan iya deka mati ke nuan enggau aku. Nyadi diatu awakka pengasih Tuhan bisi ba kitai. Au gaga pemutus runding titih meh Jesus lalu pengasih Jesus deka meruan belama-lama iya enggau nuan enggau aku enggau semua ti meda video tu. Amen. Puji Tuhan ya Tuhan deka merekat nuan enggau aku ya. Nya alai aram kitai sama-sama uhh ngeningi uhh ke Tuhan kitai amen. Ya anang kitai nya tadi nama nya tinggi ati anang kitai nya tadi nyu sumbung uhh laban utai nya meh ti ngasuh uhh sitan nya tadi lalu masuk dalam pengidup kitai. Jesus iya nemu nama tai di dirempuh nuan nama ke nama nya ditujah nuan au. Iya nemu, iya enda ngira munyi ko kitai nuan rejah madang melai munyi ko orang bukai ka iya madang kelapa nadai nadai penanggul nya amen. Ya, nadai penanggul. Iya nemu masalah nuan baru ka mesai pasir aja. Ko kitai besai tang ko Tuhan mit. Lukas bab satu ayat 37. Tidak ada yang mustahil bagi aku, ko Tuhan. Nuan anak iya, nadai mustahil. Menyadi dalam Kristus, pengasih Tuhan mesti ka dikena kitai. Au. Semua nya udah tetanam ba dalam pengidup kitai. Semina kitai ka muka iya aja. Iya bisi nama nya pin number iya. Pin number nemu telefon Tuhan mesti ka calling ngagai Tuhan bekeni kami tu ka ngena pengerindu nuan. Ke nya reti iya anang tua nya tadi nyu ka nyadi Tuhan kediri nya nentu manah. Amen. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih viewer. Nya alai tegap dalam pengarap. Amen.